West Karbi Anglong angkang Dongka pen Langhemphi an tovar kasemar ponji aphan Assam Mala pensi scheme dengponlo. Bonta bangso scheme atovar kasemar pon ahut longle kedun atum aphan longle anam mate compensation kelongji aphan aphong aphong Dongkamukam ARO asaihem along humri damsi longle apatta pidunlo lapen kachesong asai sitame klemlo. Bonta sorkar pen atok ano tovar ajam kehut pen kacheleng kejoi keji aphan akemang pen jasemet Tumpreng pen Dongkamukam, Mulokbong, Linchika, Somupong pen Hamren APDCL control room an Assam Mala atovar kehutlo. Bangso asai kedamtang aningkan ko-an pen lone Assistant Revenue Officer mate ARO Dongka Circle along kedo ARO pen kechenglok SK Mondol atum pen arpu kipi atengsi kam klempon. Keklem kedam keplak keplek kedokok ajok penang an atum compensation atangka kelong pen aning karong kacheho, hem kachekim, gari motor kenam pen kechenglok phreng arvo chitu ponlong. Kecharli ahem sitame penang an akejoi kelong ajok ning arong rintilo. Bonta compensation kipi kepachetangtedet ajok longle kekondunvek anparta kove abiri, chek abagan, thengpi ador keso kanahokdun chetheklor pen thangnat atangka kelongdundedet ajok ning ke-oi ningduk kaningri ase angtong judun-e pleng-un-e si dokoklo. Ar-i te kar-i ke pulote sekai si chonongli gente pulo ar-i det po ho. Kopi pilo laso longle along kalukson dun nangli? Lake chek lo, kove lo, thengpi lo, lahai lo dak kalukson nang ke. Kove ta pa-an si, kove ta imati ho. Nang avedet lo, chek ta avepin lo. Bang nangthok pilap lo. Nang ta ave lo, sekai si ta longde lo. কিমানমান গৈছে বুলি ক'লে ইয়াত মাটি? 4 লোচামান গৈছে। 4 লোচা। এই কিবা আপোনাৰ দোকানটো আগৰ পৰা ইয়াতে আছে নে? নহয়, আৰু অলপমান আগত আছিলে, আমি পিছফালে লৈ বনাইছো আৰু। এই ইয়াতে মানে খেৰৰ, টিনাৰ এই আছিলে। কোম্পানী যেতিয়া পাইছিলো আমি। Tangte, Dongka outpost adunghet longle kedun avepin pen lakh nerkep sose agreement kachetok pen lakh pho kelongdun abangke ningduk meme alamthe kalilang ma pusi karju padopon. Compensation ke ko-an lo ke ma? Netum ha. Ahokpet ke. Netum longle longthom Satgaon longle netum ke hala Satgaon dak abang, ke. Dongka abang. Ladak abang ke netum, ne pine abang longdunbom. Dak Dongka nangtum longdunbom adi mang koson. Oh, lahai lo. 8 lakh bak longdun. Ladak abang. Mane dukan pen pen lo he. Oh. Dukan si dam thak lo mati. Ladak ke mong pen nangtum ko-an bak achiri ko-an bak do, ha? Netum, kani koson lo atiri chupar jap he. Kali la alongle kekondun. Oh, ne pa ne chinine. Nangtum alongle ko-an bak do kadokave dak? Netum alongle ke la-an he ho. 10 losa lo. 10 losa la. Hamren pen Daniel Inghi lapen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.